Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Къуырийы дӕргъы арӕны сӕрты дыууӕрдӕм ахызт дыууын минмӕ ввахс хӕдтулгӕ 69 мин адӕймагӕй фылдӕр Уӕллаг Ларсы контролон-уадзӕн пункты уавӕрыл ныхас кодтой аппаратон ӕмбырды. Тынг ӕвзӕр уавӕр уыди ацы фӕндаг. Мӕ нын бабар кодтой, бахӕс кодтой мӕ йӕ кӕнӕм это 6 километры хъӕу. Цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн Джызӕлмӕ Архонкӕйы хсӕн фӕндаг дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Ныридӕгӕн дзы сӕвӕрдтой ӕртӕ километры асфальт. Кӕд фӕуыдзысты куыстытӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ханты-Мансийскӕй уӕлахизимӕ Цӕгат Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕцджыты командӕ бацахста фыццаг бынат уӕлахиздзауты тыххӕй нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд республикон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджыты ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырд. Фембӕлды архайджытӕ ӕрдзырдтой республикӕйы ӕрвылбоны царды фарстатыл, се хсӕн Уӕллаг Ларсы контролон-уадзӕн пункты уавӕр. Вице-премьер Томайты Ирбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд къуырийы дӕргъы арӕны сӕрты дыууӕрдӕм ахызт дыууын минмӕ ввахс хӕдтулгӕйы, 69 мин адӕймагӕй фылдӕр. Куыд бафтыдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы рады лӕууынц 1432 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Фӕнысан кодтой ӕнӕххӕст мобилизацийы фарстаты фӕдыл номыр 122-йы куыст дӕр. Ныридӕгӕн ӕм бадзырдтой 1083 адӕймаджы йе ххуысӕй. Цӕрджытӕ ӕппӕт хъӕугӕ информаци базонынц. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд къуырийы коронавирусӕй ног рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттыл ныхас кодтой Хицауады хӕдзары. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Паддзахадон программӕтӕ ныртӕккӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй радзырдта республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй федералон органтӕм иннӕ аз курдиат цы инженерон ӕмӕ социалон инфраструктурӕйы объектты тыххӕй бадӕтдзысты, уый ныридӕгӕн бӕлвыргонд у. Дзанайты Барис районты разамонджытӕн бабар кодта, цӕмӕй бынӕтты цы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц, уыдонмӕ цӕст дарой. Зӕгъӕм, Алагиры районы ӕвӕрынц асфальт, Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы дзӕбӕхгӕнӕн центрмӕ, Алагиры та аив кӕнынц парк. Беслӕны райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ нывылгонд цӕуы фӕндаггон инфраструктурӕ. Ныртӕккӕ кусынц Окружная ӕмӕ Пищевикты уынгты. Ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 240 милуан сомы. Очень много текущей деятельности, которая требует решений, оперативных решений. Очень много вопросов и задач стоит. Идет конец года, у нас идет формирование бюджета. Нам необходимо сегодня участвовать во всех программах. Руководитель республики нам об этом уже много раз говорил. Поэтому динамика нашей совместной работы должна быть. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы ацыд ӕнӕниздзинады ӕппӕтуӕрӕсеон марафон. Ӕртӕ боны дӕргъы нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй ӕртӕсӕдӕ раззагдӕр специалистты не вгъау кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Алыхуызон лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, конференциты фӕлгӕты бӕстонӕй ныхас кодтой эндокринологон низтыл. сӕ фӕстиуджытыл ӕмӕ куыд дзӕбӕхгӕнгӕ сты, ууыл. Марафон бацӕттӕ кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад медицинон академиимӕ иумӕ. Очень благодарны организаторам, потому что организация мероприятия на высочайшем уровне. Благодаря таким конференциям у нас повышается компетенция, у нас повышаются знания, мы обмениваемся опытом друг с другом. Конечно, мы можем более продуктивно работать. Джызӕлы Мархонкӕйы хсӕн фӕндаг дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Ныридӕгӕн дзы сӕвӕрдтой ӕртӕ километры асфальт. Фӕндаджы иннӕ хай та скодтой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Хуыр дзы пырх кӕнынц, уый фӕстӕ ӕвӕрын райдайдзысты асфальт дыууӕ цъарӕй. Специалисттӕ архайынц фӕткмӕ гӕсгӕ бынаты ис техникӕйы 17 иуӕджы. Куыстытӕ цӕуынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты. Фӕндаг у Джызӕл-Архонкӕ. Комитет загътой, ну тынг ӕвзӕр уавӕр уыди ацы фӕндаг. Мӕ нын бабар кодтой, бахӕс кодтой мӕ йӕ кӕнӕм где-то 6 километры хъӕумӕ, уал дзы иу 3 километры скодтам. Основани фыццаг слой. Куыст хъуамӕ фӕуӕм мӕйы кӕронмӕ, октябры мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон интеллектуалон фестиваль дыууӕ боны дӕргъы бӕстӕйы алы горӕттӕй. Авд командӕйы ерыс кӕндзысты алыхуызон дисциплинӕты. Что где когда, брейн-ринг, своя игра. Хъӕзтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзардзысты уӕлахиздзауты, балӕвар сын кӕндзысты дипломтӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Подготовка хорошая, привлечены хорошие авторы и очень хорошие редакторы вопросов. Ну а подготовка самих команд, это посмотрим, как получится. У нас идет достаточно активная такая борьба сейчас за призовые места. Ожидаются полуфинальные и финальные бои по брейн-рингу, где мы тоже ожидаем достаточно суровую конкуренцию между командами, потому что все команды очень сильные и хорошо подготовлены. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар ӕрыгон нывгӕнӕг Хъараты Владимир лӕппу аивад йӕ гыццылӕй нырмӕ бауарзта. Курдиат ӕм кӕй ис, уый дӕр ӕрӕджы сбӕрӕг. Ныртӕккӕ нывгӕнӕг кусы алыхуызон жанрты, ӕппӕт куыстыты дӕр архайы йӕхи раргом кӕныныл. Ӕмӕ йын ӕнтысы, ууыл дзурӕг сты йӕ кады гӕххӕттытӕ. Ӕрыгон нывгӕнӕгимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Ацы нывыл куыст йӕ райдианыл ис, фӕлӕ дзы ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг дары национ тематикӕйы тӕваг. Чызг, йӕ къухты ирон фӕндыр. Йӕ алыварс та нырма нывгӕнӕджы раст хӕххытӕ. Уыдон тагъд рӕстӕджы Хъараты Владимиры фӕрцы суыдзысты ӕрвхуыз хӕхтӕ. Лӕппу йӕ гыццылӕй нырмӕ у нывкӕнынадыл ӕнувыд. Когда еще был маленьким ребенком, любые игры во дворе превращал, превращались со мной в какие-то сценарии, выдумывал персонажей. И в итоге один раз мне пришла идея это все проиллюстрировать. Иллюстрации были кривые, корявые, но тем не менее очень душевные. И для некоторых, может быть, даже жизненные. И с тех пор я стараюсь это все развивать. Владимир уарзы ногдзинӕдтӕй пайда кӕнын йӕ куысты, архайы алыхуызон жанрты. Фӕстаг рӕстӕг уӕлдай ӕргом аздӕхта портреттӕ ныв кӕнынмӕ. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ архайдта алыхуызон конкурсты дӕр. Ууыл дзурӕг сты йӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Владимиры къухы бафтыд снывӕндын дыууын иллюстрацийӕ фылдӕр Коцойты Арсены Дадолты мӕт ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы Фатимӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хорз рауадысты ӕмӕ сын республикон ӕркаст Ступень в науку-йы номинацийы аивадон дзырды скодтой стыр аргъ. Владимир бацахста дыккаг бынат. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ныр уыдон ис фенӕн скъолайы къултӕй иуыл. Скажи, пожалуйста, вот из них какая твоя любимая? Из всех них, наверное, вот это. Очень нравится, как я передал теплые цвета, как свет от свечей, как падает свет, тень. Курдиатджын нывгӕнӕгыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта нывкӕнынады педагог Цгъойты Диляра. Ныридӕгӕн сӕ аивадон ӕмгуыстадыл сӕххӕст ӕхсӕз азы. Ахуыргӕнӕджы ӕххуысӕй Владимир йӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕны точка роста-йы фӕлгӕты. Я могу просто выйти на улицу, увидеть какой-то пейзаж, и в голове сама рождается картина. Иногда я вдохновление ищу сам. Как, как правило, этот процесс немного дольше, чем это спонтанное возникновение вдохновения. Но результат того стоит. Владимир очень своеобразный ребенок. Мне кажется, в его работах всегда бывает что-то индивидуальное, не похожее на других. Он очень добрый ребенок, в первую очередь очень отзывчивый. И мне кажется, что Владимир в своих работах всегда старается показать свою доброту к окружающему миру. Скъолайы фӕстӕ Владимир фӕнд кӕны йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын, фӕнды йӕ дӕндӕгты дохтыр суӕвын. Фӕлӕ нывкӕнынадмӕ уарзондзинад лӕппуйы зӕрдӕйы уӕлдай бынат кӕй ахсы, уымӕ гӕсгӕ йыл дарддӕр дӕр архайдзӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕй фӕнды ноджыдӕр иу фыссӕджы уацмысмӕ сныв кӕнын иллюстрацитӕ. Цавӕрмӕ, уый нырма нӕ хъӕр кӕны. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ханты-Мансийскы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ. Архайдтой дзы дыууын цыппар азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 300 спортсмены бӕстӕйы 38 регионӕй. Цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ сты чемпионаты раззагдӕртӕ. Сызгъӕрин майдантӕ рамбылдтой Гобаты Артем, Сабанты Алыксандр, Хизинты Джамбулат ӕмӕ Дзӕгъиаты Сослан. Сызгъӕринмӕ ма иу къахдзӕф хъуыд Багаты Арсланы ӕмӕ Коцойты Тамерланы. Уымӕй уӕлдай ӕхсӕз бронзӕ майданы. Афтӕмӕй Ӕрчъеккаты Тотрадзы командӕ бацахста фыццаг бынат. Старались максимально, максимальный результат показать и ехали туда только за золотом. В конечном итоге у меня это получилось. Обычно мы маленькие веса проигрываем, а тут наоборот. Маленькие веса мы выиграли, в больших весах чуть-чуть, наверное, все-таки это там много факторов, не добрали. Если сравнивать с прошлым годом, конечно, результаты хорошие. Дзӕуджыхъӕуккаг Алани фӕсивӕдон футболон лигӕйы ӕхсӕрдӕсӕм туры фӕлгӕтты фембӕлд Краснодары футболон командӕ Чайка-имӕ. Нӕ командӕ сезоны фыццаг хай равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Турнирон хыгъды сси фыццаг. Дыккаг хай командӕтӕ адих сты дыууӕ къордыл. Алкӕцыйы дӕр фӕйнӕ аст командӕйы. Мы не только за результат играем, мы еще должны вырастить хорошего игрока. Индивидуально работаем много. Много тренеров работают с ребятами в тактических этот, классах. В общем, работа идет полным ходом. И эти соревнования, которые нам сейчас Российский футбольный союз организовал, мы очень рады, что у нас есть недельный цикл, и мы в недельном цикле и тренируемся, и играем. В общем, о таких вот условиях, которые происходят, мы долго-долго об этом разговаривали. И вот сейчас вот наконец-то в недельном цикле мы начали играть. Это очень здорово, ребята от этого только прибавляют в классе. Иннӕ аз турнирмӕ хаст ӕрцӕудзысты ивддзинӕдтӕ. Федералон футболон лигӕмӕ бафтаудзысты регионалон хайӕдтӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕдон футболон командӕйӕн гӕнӕн фӕуыдзӕн сӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр ӕмвӕзадыл равдисынӕн. Задачи дальше стоят расти, учиться всему и достигать тех целей, которые поставлены перед руководством Алании. А это, я вам скажу, это федеральная ЮФЛ, куда мы стремимся. И вот через такие игры наши ребята растут, прогрессируют. И я надеюсь, в скором будущем мы окажемся в ЮФЛ, федеральном ЮФЛ. Очень большое желание, как и тренерского совета, так и руководства, так и ребят Академии. И я уверен, что наши таланты, ребята, достойны участвовать в зоне центр. Потенциал к этому очень большой, потому что не только дети любят футбол, да, а их родители горят футболом. То есть внутри семей, да, она очень футбольная атмосфера. Поэтому я думаю, что вот любой этот турнир, он, в общем-то, еще одна ступенька к тому, чтобы подниматься в большой футбол. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.